Saudara-saudari terkasih, kabar sukacita dari Tuhan kita Yesus Kristus harus diwartakan dan disampaikan kepada setiap orang di seluruh penjuru dunia. Tugas perutusan ini tidak hanya menjadi tanggung jawab dari para pastor, suster, tapi menjadi tanggung jawab dari setiap umat beriman, termaksud kita awam. Namun, tugas perutusan ini haruslah dikelola, di-manage dengan baik. Karena itu, mereka harus dipersiapkan lewat pendidikan-pendidikan formal. Para pastor dipersiapkan di Sekolah Tinggi Filsafat Teologi, dan para awam dipersiapkan di sekolah tinggi pastoral seperti Sekolah Tinggi Pastoral Santo Bonaventura Keuskupan Agung Medan. Di kampus ini, para tenaga awam yang nantinya menjadi penyampai kabar sukacita dipersiapkan untuk menjadi katekis atau menjadi tenaga pastoral di paroki, di komisi-komisi Keuskupan Agung Medan, dan juga di sekolah-sekolah Katolik maupun negeri sebagai guru agama Katolik. Sekolah Tinggi Pastoral Santo Bonaventura mencoba untuk mempersiapkan para kaum muda yang nantinya bersedia menjadi katekis dan guru agama Katolik, baik itu di swasta maupun di negeri. Jika ada niat untuk bergabung, silakan bergabung. Kami sangat berterima kasih dan kami sangat membuka diri. Nanti kalian di sini akan mendapat banyak program untuk mematangkan dan juga untuk meningkatkan kognitif, psikomotorik, dan afektif kalian dalam melayani gereja dan negara. Terima kasih, kami tunggu kedatangan kalian. Tuhan ras kam, janah ras tendindu. Bagen i bas Injil si Badia nari rikutken Johanes. Kemulian man baNdu, o Tuhan. Kenca Jesus dung ngerana, itarena ku langit nina, "O Bapa, genduari enggo seh paksana. Pemuliakenlah AnakNdu, gelah AnakNdu pe mempermuliaken Kam. Enggo iberekenNdu man baNa kuasa nandangi kerina manusia, gelah iberekenNa kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkerin man kalak si iendeskenNdu man baNa. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkerin e itandai kalak Kam ngenca Dibata si tuhu-tuhu, dingen itandai Jesus Kristus si isuruhNdu. Enggo Kucidahken kemulianNdu i doni enda. Enggo Kudungi dahin si iberekenNdu man bangKu. O Bapa, muliakenlah Aku genduari i bas adep-adepenNdu bagi Aku ermulia nai ras Kam ope denga lit doni enda. Kam enggo Kupetandaken man kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu, si enggo ipilihNdu i bas doni enda nari. SikerajangenNdu kap ia, janah enggo iendeskenNdu man bangKu. KataNdu, janah genduari ietehna kerina si iberekenNdu man bangKu rehna i bas Kam nari. Enggo Kupeseh kata si iberekenNdu man bangKu, janah enggo ialokenna. Ngaku pe ia maka Aku reh i bas Kam nari, janah tek pe ia maka Kam si nuruh Aku. Ertoto Aku bandu kerna, labo Aku ertoto kerna doni enda, tapi ertoto kerna kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu. Sabap sikerajangenNdu kap ia. Kerina si lit i bas Aku sikerajangenNdu kap. Bage pe kerina si lit i bas Kam sikerajangenKu. Janah kemulianKu teridah arah ia kerina. Genduari reh Aku ndahi Kam. Lanai ndekah Aku i doni enda, tapi ia i doni enda denga." Kata Tuhan. Pujin man baNdu, o Kristus. Turang ras senina, kata wari saja pe umat ngikuti ibadat tah perayan Ekaristi, lit lalap kesempaten umat guna megiken Kata Tuhan, ntah kinibuat arah teks padan si ndekah nari, ntah pe padan si mbaru. Kai si nibegiken perlu iukuri, ras terlebih idalinken bas kegeluhen si tep-tep wari. Alu bage Kata Dibata si ibegiken e banci erbuah meramis ras maba ulih dingen erguna kempak kegeluhen kita umat. I bas Injil wari enda ituriken kerna Jesus ertoto kempak BapaNa si ni Surga. Toto enda ibahan Jesus, sope Ia sirang ras murid-muridNa. Banci jadi maka kerina murid megiken toto Jesus e. Erkiteken si e, kalak e banci ngenanami pengalamen pribadi si erkandu bagi Jesus ras BapaNa. Jesus pang mindo gelah BapaNa mperdiateken ras mereken kai si jadi keperlun murid-murid. Nare Ia ku langit ras belas, "Bapa, enggo seh paksana, permuliaken dage AnakNdu, gelah AnakNdu mpermuliaken Kam." Alu pengalaman toto ras raduken Jesus, kerina murid atan ngejapken bage pe deherna Jesus ras BapaNa. Jesus ngajarken labo alu serangken penjelasen, tapi alu toto ras maba kerina murid bas pengalamanna jine. Arah toto Jesus enda nuriken erti si mbages kal, seakatan nggambarken hubungen erkandu Jesus ras Bapana, tapi pe sura-sura ras arapen Jesus gelah kerina murid ndatken kegeluhen si rasa lalap. Jesus nuraken gelah pengikutNa si enggo setia ras erjuang ras Ia, raduken Ia ndatken keselamaten. Tangkas maka misi Jesus i doni enda ersura nelamatken kerina jelma, terlebih kalak si enggo setia ikut radu ras Ia bas ngusahaken si mehuli ras benar bas kegeluhen. Injil wari enda jadi pasu-pasu ras pergegeh kempak kita guna natap paksa si reh. Tuhan ngajari kita guna ertoto kempak Bapana, gelah kita katawari paksa bas perlindungen ras pengarak-ngarakNa, bagi Ia enggo mereken contoh ertoto kempak Bapana si ni Surga. Kin pe, Tuhan lalap nuraken gelah kita daten keselamaten si tetap, si ertina la pernah Ia nadingken kita, erdandanken si e. Adi tutus kita megiken kataNa, maka kita ipengaruhi ras ikuasaiNa, seh dungna la banci lang arus patuh ras ngikutken Ia bas dalan ras lewat cara nggeluh ras cara perpengelangkonta si tep wari, i japa pe ras katawari pe. E maka kita pantas igelari selaku anak-anak si nikelengi Tuhan, si erhak ngenanami keselamaten pagin. Minggu 1 Juni 2014 enda pe itetapken bas liturgi jadi perayaan Wari Komunikasi Sedoni. Memang komunikasi tubuh arah perkandun sekelewet kalak si rubungen sada ras si deban. Toto Jesus bas Injil Johanes ndai ngataken perkandun pusuh Jesus ras Bapa, janah kerina murid erlajar arah toto e gelah banci erkanduken ras Dibata, seh maka ia pang ikut mperkuanisa Bapa. Amin. Pujilah Tuhan Dibatanta, perban kekelengenNa e. Enggo itepaNa kerina talu kuasa si mbelin, enggo itebusNa kerina jelma i bas kegelapen dosa. I je teridah kekelengen bagi si nikatakenNa. Pujilah